Bien, para sacar estas piezas no hace falta levantar esto. Simplemente hay que empujar es- este disipador de calor hacia atrás, con mucho cuidado para que no se dañe. Esta función de estas vinchas lo único que hace solo es apretar las piezas de cada componente para que se adhiera bien al disipador de calor.